Cha robh obair sam bith agamsa às dèidh Func. So, bha mise ag obair air Func mar chleasaiche, is ann a' chiad uair nam bheatha, cha robh mi riamh air cleasachd a dhèanamh air beulaibh camara mar sin. Agus cha robh obair agam às dèidh làimh, so bha mi a' fàs gu math stressed mu dheidhinn. So chuir mi agallamh, chuir mi m' ainm a-steach airson rudeigin. Agus thuirt iad, "Ò, saoil am b' urrainn dhut agallamh a dhèanamh airson seo?" Agus thuirt mi riutha, "Well, actually, tha mi a' clàradh ann an Leòdhas an-dràsta, bidh mi air set." So thuirt iad, "Well, chan urrainn dhuinn an agallamh a tha seo a dhèanamh ach air an latha seo, aig àm lunch." So thuirt mi, "Okay, yep." Gheibh mi ceangal air choreigin, bheir mi leam an laptop agam, 's nì sinn seo thar an eadar-lìon, thar ge bith dè bh' ann, Skype, no Zoom, no Teams, ge bith dè feuch sinn. Skype. Seann làithean a bh' ann. Creididh mi gur e Skype a bh' ann. Oir cha robh, cha robh. 'S e fax a bh' ann. Ach co-dhiù, bha mi nam shuidhe ann an caravan, a h-uile duine air a ghabhail lunch, agus bha mi air a bhith a' cluich Lady Gaga. Nach e Lady Gaga a bh' ann? Lady Gaga. Agus bha mi nam shuidhe sin, agus tha mi a' smaointinn gun robh crùn air choreigin orm. Agus bha, obviously, mo ghruag bàn, agus bha mo mhaise-gnùis dìreach neònach do-chreidsinneach, agus chaidh mi sin air beulaibh camara mar Lady Gaga, agus rinn mi an agallamh. Ach rinn mi an agallamh agus fhuair mi an obair, ach 's e dìreach gun robh agam ri sin a dhèanamh, airson 's gun robh fios agam gun robh rudeigin eile gu bhith agam. Well, bha cuimhneach ort co-dhiù. Well,